una vez más bienvenidos a mi canal. Bueno, ustedes siempre están bienvenidos y esta vez me van a acompañar a armar mi PC. Y es esta para tener muchísimo más video, para que le quepa más. Y empezamos con el case. Elegí el color blanco y este modelo es un Cooler Master TD500 con malla, por supuesto, para ayudar a la ventilación de ella, para que se mantenga fresquita y la temperatura esté bien cool. Así que bueno, este chico es el que me ayudó a armar, obviamente, porque yo no tengo mucho conocimiento, pero él es un pro armando computadoras, así que acompáñenme. Ok, lo siguiente que ustedes ven es la motherboard, que todos conocemos como la tarjeta madre, que es el modelo Z490E de la familia Rockstrix, que para los que no saben es Republic of Gamers, marca Asus, y esta tiene Wi-Fi incluido y es lo máximo, la verdad, donde se va a insertar todos los componentes, así que véanlo. Ok, lo que ustedes pueden ver aquí, este cuadradito chirriquititingo, es el procesador. El procesador que escogí es el Intel i9, que es la 10ª edición, que es 10900K de la edición limitada de Avengers. Así que vamos a instalarla. Aquí vamos. Ok, ahora presten mucha atención a lo que voy a decir. Y es que hay que tener muchísimo cuidado de no dañar los pines del procesador cuando se instale al motherboard. Porque aunque ustedes la ven así chiquitita, es como una plaquita, es una de las piezas más importantes y más caras de la PC. Así que bueno, tengan mucho cuidado al momento de instalarla al motherboard. Ok, él tiene su caída, tiene unos agujeritos pequeños y tienes que buscar dónde están los relieves esos para colocar el procesador. Okay. Con cuidado, porque si doblas los pines puedes dañarlo. Por eso venden una herramienta, pero no me parece nada útil. Queda el procesador puesto y ya no hay margen de error. Wow, miren esa belleza. Luego de incorporar el procesador al motherboard, ya la vamos a meter al case para así fijarla y atornillarla. Estoy sorprendida, así vamos. Y todavía falta, pero miren qué linda se ve. Ok, ahora seguimos con lo que le da energía a todos los componentes de la PC, y esto es la fuente de poder, que es una Rockstrix edición blanca de 850 watts. Aquí la estamos abriendo y ya van a ver esta belleza. Viene el enfriador líquido, que es el que mantiene la temperatura del procesador, es muy importante. Y también es una Rockstrix blanca, viene con luces RGB en los abanicos que se pueden personalizar de muchísimos colores. Esto es lo más pretty de la computadora, esto es lo que le hace ver súper cool. El modelo es LC360 con 3 abanicos. Ahora viene lo que es la tarjeta de video modelo Vision, la tarjeta 3080 de GB, es una de las tarjetas de video más buscadas, está en el top 3 de hecho, y por supuesto también elegí el color blanco para que me combine con mi computadora.